no dey. I no dey at all. Call. I'll call you back. Call. Hey, call. Hey. Oh, something. Ma. You no follow these boys just now. You no follow them go and do protest. Yeah, na who eat belle full na e dey protest. Yeah, I no get time for protest. Abeg, I dey hungry. Give me groundnut. You no get time for protest. Yeah, I no get time for that one. E no concern you. E no concern me. This fuel matter now, wey person no dey see fuel. If you see fuel, they say you should come out buy am with thousand thousand. E no concern you. Yeah, I no get motor. I no get gen. Wetin come concern me? Concern yeah, the one wey just concern me na my belle. Give me groundnut, make I go eat. Only your belle na concern you. Give me groundnut, yeah. All right. Dey protest. My dear, protest. Yeah. Now, they talk about protest. Hey, so give me change. Wetin be that one? Ah. Give me change na, na 200 naira now. No be the country you dey. The money dem no dey receive am again. Chai! Iye, dem dey collect am. Na only your store go different. You no hear wey central bank governor talk am say by 31st of this month, they are stop it. Iye, dem dey collect am. Ah, we collect am. Give me change. I no dey take. Make money come out expire for my hand. Give me new money. I no get new money now. Give me your phone na so. No, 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 you no get new money. Which person you want to short? They say go and put money for bank, go and put money for bank since. Something block your ear, you no hear. You collect your groundnut o. Which groundnut? Groundnut wey you don dey chop. Okay. Is it the groundnut that you are open? Na so I take give you. Rubbish. Okay, give me the phone. I want take see money. Na transfer I dey collect now. Transfer. If you come out buy something, you transfer. Cashless economy. You say transfer 50 naira. I no know how you go do am. That is what central bank say make we dey do now. Nobody should collect old money. Don't bring it close to my shop. If I transfer 50 naira, how much go be the charges? I no know wetin dem go charge you. Give me now, give me, give me. Make I transfer 1,000, you give me change. Give me, give me. Uh-uh. You dey use your function to play. Transfer money for me. Put your account number, put am. Ah, God. Me. Sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. I don send am. Na 1,000 I send. Give me my change. I dey come make I second first. Or you come and use it to rob my store. Wahala, wahala, wahala. Give my change now. Don enter. Give me change. Give me change. Your own wahala, na from that level. Give me change. Your mother get wahala. Give me change now. Which one be give me change, give me change? Eh? Oh, something. You no dey owe me for the community. Na so I dey do am gba, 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 gba. What? The 900 naira, abi 950 wey remain, you come out be using it to buy something. Chai! Iye, that one no go work. E no go work. E no go work. Come on. Because 50 naira, you see now, 950 naira. I no see am. You are depositing for my account. The time when they go print new money come out, you come out collect new money. You know say no new money. You say make me bring new money. Where you come see me for see the new money? Go central bank. Go and complain to the government. Go and complain to the government and president of the country. You are carry your things o. You no go try am. Oh, something. Oh, something. If I conk you now, if I give you knock for head, e go enter your gene. What? E go enter your generation. Headache go dey worry your children. Even your children children go still dey feel the headache. Chai! Also with your own grandchildren. See how person be. You no get respect for your elder. Carry beer, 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 beer full your eye. Go and protest. He say you no dey protest. If to say everybody for the Nigeria dey say e no concern me, e no concern me, we go dey where we dey. They say make una dey use new money buy something. If you go bank, bank go pay you with old money. They say make you go put the one wey dey house for bank. If you drop am for bank now, wetin you go take dey buy something? New one no come out. No be juju be that. Yeah, fuel now na that one pay me pass. The one wey even pay me pass for fuel now be say the time I no dey ride motor, they didn't increase it. Okay. Now I start to dey ride motor. They come and increase am. Witchcraft. No send somebody. See how person be. Nyama nyama. We must learn a lesson.